Рөстәм ағай, төшерер мине? Сәлам, достар! Тамыр бүген 30 яшын туйлай. Туй дигәндә инде Тамырда бер-берен табып матур гаилә корган Лилия һәм Фәнзил Әделбаевтарга юл тотабыз бүген. Улар Ишембай калаһында яшәй. Киттек, Рөстәм ағай, эш күп. Артык бала булмай проектында без һәр вакыт күп балалы, шәп гаиләләрне күрсәтәбез. Бу юлы Лилия менән Фәнзил Әделбаевтарның тату нык гаиләһендә бер көн үткәрәбез. Улардан аш, эш һәм күңелле һөйләшү, ә бездән истәлеккә фотоальбом. Лилия апай менән Фәнзил агай Тамырда эш башлаганда япь-яшь кенә булгандар. Хәзер улар 3 балалы ҙур гаилә. Бер кыз, 2 ул үстерәләр. Тамыр менән бергә үскән, ишәйгән гаиләлә кунак булу минең күптәнге хыялым минем. Теләгем тормышка ашты. Фотограф иң кызыклы мәлдәрне фотога, оператор видеога төшерде, ә мин баллы торт ашап сәй эчтем. Бу гаиләне күптән белһәм дә, мин уларны өр-яңынан астым. Нимә килеп сыкканын үҙегеҙ ҡарағыҙ. Тамыр яйлап кына битендә минең тормышыма үрелеп барды, һәм дә инде үҙемдең тормыш иптәшем Фәнзил менән бергә гаилә ҡороуҙа ла Тамыр этәргес булып торды дип әйтһәм дөрөҫ булыр. Бер мәлде Илшат Абдуллин менән Фәнзил Әделбаев телецентр яғына ҡарай китеп баралар ине. Ә мин телецентрдан сығып Тамырға юл тотҡайным. Ул да ҡараны, мин дә ҡараным. Һәм беҙҙең ҡараштар осрашты. Бер нисә көндән һуң ул миңә бәйләнештәр селтәрендә хат яҙҙы. Әйҙә осрашайыҡ, әйҙә күрешәйек. Мин риза булдым. Тамырдағы шул осрашыуға тиклем 10 йыл элек микән бер-беребеҙҙе белә инек. Ләкин әҙерәк белмәйем, бәлки ваҡыт үтергә тейеш, ул ваҡытта ундай хистәр килмәне. Әйтеп булмай бит, ҡайһы ваҡытта шундай хис килгән. Бәлки форсат булмағандар яҡшылап һөйләшергә. Беҙ Фәнзил менән Сулпылар проектын бергә эшләнек, бергә командировкаларға йөрөнөк, бергә клиптар төшөрҙөк. Уның менән эшләү процессында бер-беребеҙҙе нығыраҡ белә башланыҡ. Белмәйем, шунан килеп сыҡҡандыр инде беҙҙең мөхәббәт ғаилә ҡороуыбыҙ. Лилия менән өйләнешкәс инде, туй үткәс, уже һөйләшәбеҙ бит инде. Нисә балалар теләйһең тип, кем булһын тип. Шунда мин Лилиягә әйткәйнем, мин теләйем, минең 3 балам булһын, тәүгеһе ҡыҙыҡай булһын, һәм 2 малай булһын. Сөнки ҡыҙыҡай ярҙамлашһын һиңә һәм ҡустыларын үҫтерешергә ярҙам итһен тип. Тап шулай килеп сыҡты, Аллаға шөкөр. Беҙҙең бер ҡыҙыбыҙ, 2 улыбыҙ бар. Әсәй ҡояш. Беҙҙең тәүге балабыҙ Айзел исемле ҡыҙ. Ул 2011 йылда тыуҙы. 31 декабрь беҙҙең яңы йылға бүләк булып килгән ҡыҙыҡай. 30 декабргә тиклем мин Сулпылар тапшырыуының монтажлау ваҡыты процессында һаман да йөрөй инем. Мине көскә монтажканан ҡыуалап сығарҙылар. Әйҙә һин Лилия ял ит тип. Һәм 31 көнө мин Айзел менән таныштым. Башта ҡайттым да, яттым да, өйҙә йоҡлап та алмай, ул бит таң ине. Сәғәт 5 тирәһен микән иртән. Ултырдым да машинаға киттем балалар табыу йортона. Килдем дә, тыуҙымы тип һорам, яңы ғына 2 минут элек тыуҙы тиенеләр. Мине һораным инде үтенеп, үткәрһендәр тип. Һәм мине шул ваҡытта нисек тә үткәрҙеләр, халат кейҙерҙеләр дә. Инһәм, бына баланың әле кендеге лә ҡырҡылмаған ята ине тәүге. Шул ваҡытта мин үҙемдең ҡыҙымды тәү тапҡыр күрҙем. Табиптар өйрәнеп бөткәндәр, көндә балалар тыуалар. Ул эсенә һалдылар да Лилияның. Мин йәлләй башланым шул ваҡытта. Нишәп уны япмайҙар микән тип, нишәп уны ҡарамайҙар микән тип. Шул ваҡытта бәлки уже ҡурсалау тойғоһо килеп сыҡҡандыр. Балаға ҡарата, шулай тип уйлайым. Әсәһенең эсендә яйлап үрмәләү әле хәтеремдә, күҙ алдымда тора.
Біздің үшін ең мүһиме инде исемдің моңы булырга тиешини. Исемдің моңы булган өчен эдленек инде отчествога якыныраак Айзел Фанзиловна булган исек дип. Һәм әлбиттә башкорт исемдәреннән ситкә киттерергә уйламанык. Шуның өчен башкортчалар Айзелә бит була бит инде. Мен шул тиклем куандым үҙемдең ҡыҙым булырына. Шул тиклем матур, иң донъяла иң матур ҡыҙыҡай булып тойолды ул миңә. Мин бала теге күрмәгән кеше бит, минең тәүге бала. Һәм шулай булырға тейеш дип уйланым. Сөнки улың 1 яшеннән үк теле асылды. Беҙ аңа төрлө йырҙар, шиғырҙар, күпләп өйрәтә торғайны. Атайым менән әсәйем уға сәңгелдәк өйҙә ҡуйғайнылар. Ул шунда дәүелеп, йырлап ултыра ине инде өйҙә. Шул тиклем күңелле үҫтек. Мин һәр балала шулайтыр дип уйланым. Инде малайҙар тыуғас ҡына мин айырмаһын тойҙом, әлбиттә. Минеңсә, икебеҙгә лә оҡшаған. Ҡайһы бер бәлки хәләттәре минең яҡҡа тарта инде, икенсе хәләттәре әсәһе яғына тарта инде. Мин бәләкәй саҡта ныҡ хыяллана торғайным. Мин йырсы буласаҡмын, мин сәхнәнән төшмәйәсәкмен. Сәхнәлә актриса, йырсы булырға теләйем дип уйлай торғайным. Үҙемдең баласаҡ хыялдарымды Айзел аша ашырамдыр. Сөнки йырҙарҙы беҙ Айзел менән бергә өйрәнәбеҙ, бергә һайлайбыҙ. Мин аңа тәҡдим итәм инде, әйҙә ҡыҙым, йыр һайлайыҡ дип, был һиңә оҡшаһа, әйҙә башҡарайыҡ. Сәхнәлә тотошон, бейеүен дә мин ҡарайым. Ә инде Фәнзил уның аранжировкаһын, музыкаль яҡтан биҙәүен. Тәүге тапҡыр атайым мине Сулпылар вокал конкурсына алып китте. Шул бәләкәй генә ауылда йәшәйбеҙ бит инде, һәм Өфөгә барыу ул миңә ҙур, матур сәйәхәт булып тойолдо. Сулпылар тапшырыуын ҡарап бара торғайным. Тамырҙың ул ваҡытта сәңгелдәк тапшырыуын да яратып ҡарай инем. Һәм съемкалар ни тиклем оҙаҡ барғанын белмәй инем. 3 минутлыҡ йырҙы мин тиҙ генә йырлармын да, шул менән съемкалар тамамланыр дип. Юҡ, минән 1 тапҡыр йырлаттылар, 2 тапҡыр, 3 тапҡыр, баҡтиһәң клип төшөрәләр икән. Ул көн ныҡ эҫе ине, ҡояш ҡыҙҙыра ине. Шул тиклем йонсоном, шул тиклем арыным. Ни өсөн мине шул тиклем оҙаҡ тотҡандарын аңламай инем. Бесәйем йырына Гөлназ апай беҙгә бесәй балаһын килтерә башланы инде. Һеҙҙең бесәй балағыҙ бармы? Бар тинек. Һәм бесәй балаһын тотоп килтердек инде. Ул ҡайтҡан саҡта, барған саҡта ла ныҡ мыжыны, ныҡ иланы. Ҡайтҡан саҡта мин аңа хатта үҙемдең бер йомортҡамды биргәйнем. Баҡтиһәң, мин генә түгел, бесәйем дә арыған булған икән. Бер йомортҡаны һә тигәнсе ашаны ла бөттө. Бына шулай минең ҡыҙыҡлы ла һәм мажаралы ла булды 1-нсе тапҡыр Тамыр менән танышыуым. Лилияның әлеге бүгінгі булмышы, бүгінгі тормышы ошо Тамыр студия менән бәйле. Ул ваҡытта ул 3-нче класста ғына уҡый. Сулпыларҙа әйбәт кенә сығыш яһаны һәм 10-нчы класста уҡыған ваҡытында ҡатнашты ул Һылыуҡай конкурсында. Бәлки яҙмыштыр да. 2000 йылда мин Һылыуҡай бәйгеһендә ҡатнаштым, республика бәйгеһендә. Һәм унда гран-при яуланым. Һылыуҡай тапшырыуын һәр ваҡыт Тамыр эшләп барды. Һәм мин ҡатнашҡан йылды ла Тамыр каналы айырым Һылыуҡай тураһында тапшырыу әҙерләне. Унда Гөлназ Фәритовна, Гөлдәр Эшҡыуатова һәм Ләйсән Солтанғоҙова алып барыусы булдылар. Был тапшырыуҙы төрлө йылдағы Һылыуҡайҙар алып барды. Гөлназ Фәритовна, Гөлдәр Эшҡыуатова, Ләйсән Солтанғолова. Һәм иң аҙаҡҡы реплика ул, бәлки был Һылыуҡайҙа беҙҙең рәттә булыр тигән һүҙҙәр әйттеләр. Уларҙың әйткәндәрен мин күңелемә һалып ҡуйҙым һәм дә инде 1 йылдан уҡырға ингәс, Башҡорт дәүләт университетына мин рәхәтләнеп торып, шул уҡ журналистика бүлегендә уҡыным бит инде. Йәйге осорҙа беҙҙең практика булды һәм бер ҡайҙа ла бармайынса Тамыр каналына тура юл тоттом. Тамыр беҙҙең ғаиләнең айырым бер бүлеге булып тора. Тамырда алған тәжрибәне мин бүгенге көнгә тиклем ҡулланам. Ғөмүмән әйткәндә, Айзелға Тамыр күберәк тәтене инде. Ул ваҡытта, сөнки беҙ яҡыныраҡ йәшәнек. Бына Юсуф менән Ибраһимға әҙерәк булды инде. Сөнки ул ваҡытта беҙ Сибайға күсеп киттек. Мин хәҙер Тамырҙың пенсионеры, сәңгелдәкте бик ныҡ һағынам.
Иә, Лилия апай, хәзер нимә пешерәсәк бит? Хәзер без яраткан нимә пешерәбез? Баллы торт. Яраткан балы торт пешерәсәк бит. Берәр касан пешергәнең бармы? Пешергәнем бар әлбиттә әсәй менән. Әйеме? Улайһа, һиңә лә безнең белән пешерү еңел буласак. Лилия апай, тортта нисек бәйләсәк бит? Әйдәгез, тамыр уты тибәгәк. Әйдәгез. Әйдәгез. Булды инде? Ого, кара, кабай бездә мотор килеп сыкты. Әйе, шул тырышып эшләнек бергәләп. Әйтәле Айзел һинең хәлдәрең нисек, иртән торгас нимәләр эшләп өлгердең. İlten durup seyistim, ata yaşaydı uptum. Öyle şey menen birge koymaktı işlenim. Ул коймакты эшләгән, тәмле итеп бешергән. Мин ничек тырышам тәрбияләргә, шул ук уендар аша, үебез уендар чыгарабыз уйлап балалар менән. Мин уларны күбрәк импровизациягә өйрәтәм. Музыкала булһын мин импровизация, шигырь һөйләргә импровизация, йыр ядыргамы, төрле спорт уендарында да импровизация эшләйбез. Айзел, тебе адам бында? Yusuf, Йосуф, тебе адам? İbrahim. Хлеб. Кайһы сакта Айзел бигрәк бәләкәй булып китә, ә Ибраһим бигрәк өлкән булып китә. Шуның өчен улар бер-берен тулландырып, бер-берен белән ярыш һәм формаһында үтәләр инде. Айзел ул күбрәк күктәге кеше булһа инде, Йосуф безнең ердәге кеше. Уның бөтен нәмәһе театрга тиеш полклар буенча. Бәлки хоккейда күбрәк тәэсир иткәндер. Унда дисциплина, әлбәттә тренерның һүзен тыңлау. Әйберләр дөрес ятмаһа, унда тиз генә киенеп чыгып булмай уен араһында инде. Шуның өчен бәлки шуннан килгәндер дип уйлыйм. Йосуф ул музыкаль яктан да һәләте булһа ла, без аны спорт юнәлешенә бирдек, чөнки малайдар улар иң тәү сиратта көсле рухлы һәм дә инде физик көсле булырга үтергә тиештәр дигән карашта булдык. Һәм был яһәттән хоккей тап шул Йосуфка яраклы спорт юнәлеше дип уйланык. Һәм уны хоккейга бирдек, 4 яшеннән ул шөгыльләнә. Башта инде кыенһынып йөрүһә лә ташламанык. Һәм әлеге усырда Аллага шөкер үзе теләп алдан елеп бара инде. Хоккейды үз итә, ярата. Спорт үстерә. Һәм дә инде Йосуфка карап уныһын әйтә алам. Команда менән ярыштарга йөриләр һәм киенү яһәтеннән дә Йосуф безнең иң беренче киенә лә тышка сыгып тора. Һәм авыр сумкаларды улга бирһәк тә, әйдә мин тотам дип ярдәм итәргә керешә ул. Агаһына карап, безнең төпсөгебез Ибраһим да хоккей менән шөгыльләнә. Biz балаларды авылга алып барырга тырышабыз. Авылда авыл тормышын күрсәтергә тырышабыз. Бәләкәй чакта үткән һәмак атай-әсәбез безне авылга алып бара торган. Шунда ялынаяк үләндә йөгереп, аунап, кискә тиклем балалар менән, күршеләр менән футбол уйнап, шундай баласак безнең өчен дөрес баласак. Йосуф айрылса авылда ярата. Ой, там сколько? Кто сколько? Давай, аппарат вверх. Давай, Мусага. Иди, ошонда кал.
Шайыруларына қуанаһың, қарға соңуларына қуаһың, сығып алып сығып китәһең битендә. Үҙеңә әйдә бергәләп эшләйек дип кайтып китәләр. Кайтып киткәндән үк уже һагына башлайһың. Касан килерҙәр икән дип Мәрйәм менән һөйләшә башлайбыз инде. Әнисә Таһирова, әшәй Мактай, Кояш менән бергә тордым мин иртүк. Бүген бит минең бигерәк эшем күп. Яшелсә баксагыбызды, түтәлдәр, буй. Ибраһим инде беҙҙең күп яҡлы. Ул апаһына оҡшаған. Әгәр ҙә Йософ менән Айзел төрлө булһа, Ибраһим менән Айзел нисектер бер-береһенә оҡшаған. Сөнки Ибраһим ул шиғыр бәйгеләрендә лә ҡатнаша, шиғырҙарҙы матур һөйләй яттан, музыкаль яҡтан да һәләтле. Әйҙә, әсәй, һин миңә йыр өйрәт әле тип эргәмдә йөрөй ул. Ағаһынан да ҡалышырға теләмәй. Хоккейға мине ҡасан алып бараһың, әсәй? Йөрөйөк тигәс, мин уны хоккейға алып бардым. Инде рәхәтләнеп шөғөлләнә. Хәҙер менә каратыға ла барам тип йөрөй. Шуның өсөн ул күп ҡырлы, хәҙер үҙ йүнәлешен табырға ҡалды. Йософ беҙҙең Ибраһимға ҡарата һәйбәт ағай, сөнки мин эштә булған осорҙа, мин ҡайһы берҙә өлгөрмәйем. Йософ ағайыбыҙ Ибраһим ҡустын балалар баҡсаһынан алып ҡайта үҙе. Өйгә тиклем алып ҡайта һәм инде өйҙә улар матур итеп ултыралар. Асыҡһа ашата, кейендерә, сисендерә, барыһын да ярҙам итә. Гел генә матур гына итеп йөрөмәйҙәр балалар. Ҡайһы саҡта бигерәк шаяралар. Уларҙың йәш аралары бик яҡын. Ҡайһы саҡта Айзел бигерәк бәләкәй булып китә, ә Ибраһим бигерәк өлкән булып китә. Бер-береһен тулыландырып, ярыш һымаҡ формаһында үтәләр инде. Минең әсәй аҡыллы, ул матур, мин уны яратам, ул аш бешерә, бик ныҡ тамлы. Атайҙы ла мин ныҡ яратам, ул көслө, хужа беҙҙең ғаиләнең. Айзелдең теле башҡортса асылды һәм әсәй, атай дип өндәшә башланы. Һәм беҙ һәр ваҡыт уларҙы башҡорт мөхитендә үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙы үҫтерербеҙ тигән ҡарашта инек. Быныһы инде беҙҙең уртаҡ фекер ине, сөнки балалар үҙ телдәрен белеп үҫергә тейеш дигән фекер йөрөтә инек. Һәм ысынлап та оҙаҡ ҡына осор беҙҙең балалар бөтөнләй ҙә русса һөйләшмәйҙәр ине, тик башҡортса ғына. Хатта башҡа балалар менән танышһалар, тиҙ генә аралашып китә алмайҙар ине, сөнки улар русса белмәйҙәр ине. Һәм күпселек үҙҙәре генә уйнап йөрөнөләр. Һәм балалар баҡсаһында барғас ҡына теге русса тиҙ генә һөйләшеп алып киттеләр. Әммә шул уҡ осорҙа беҙ улар менән һөйләшеп ҡуйҙыҡ. Балалар баҡсаһында русса аралашып йөрөһәгеҙ ҙә, өйгә ҡайтҡас та беҙ һеҙҙең менән башҡортса аралашабыҙ тинек. Һәм ысынлап та улар шул тиклем матур һөйләшәләр ине, бәләкәй саҡта бигерәк тә. Төрлө шиғырҙар өйрәттек, йырҙар өйрәттек һәм дә башҡорт телен уларҙың ҡандарына һеңдерә алдыҡ дип уйлайым. Балаларыбыҙ рухлы, Ғаиләбеҙ ныҡлы! Бәләкәй саҡта мин башҡортса һөйләшә торғайным. Артабан инде күберәк рус телендә. Шунан Лилияны кәләштереп алғас, яңынан башҡорт теленә ҡайттым. Күберәк аралаша башланым. Һаумы, хәлдәрен һинең нисек? Яҡшы. Һаумы, һинең нисек хәлдәрен? Яҡшы, атай, хәлдәрем. Ә ниңә һин, Ибраһим, бер нәмә өндәшмәйһең? Әллә инде һин башҡорт телен белмәйһең? Юҡ, белмәйем. Белмәйһең? Ә ниндәй телдә һин һөйләшәһең? Атай телендә. Һәр бер бала ул бер нисә тел белергә тейеш, ә үҙенең телдәрен улар ныҡлы өйрәнергә тейештәр, сөнки
Әйтәләр бит, теле бетә, иле бетә дип. Шулай булгас, шундай иттереп бит тәрбияләргә, рухлы итеп тәрбияләргә тырышабыз. Мин күпселеге башкортса һөйләшә инем. Бала менән, Фәнзил менән һәм Фәнзил бер көндә әйтте инде, кайда кызыбызга берәй башкорт уенсыга һатып алайык, башкортса өйрәнһен. Ул бит инде безнең башкортса гына һөйләшә. Әйдә. Һәм шул вакытта ул әйтте инде, уенсыктар бит юк башкортса. Һәм шул осырда безнең башкорт телендә һөйләшкән курсактарны сыгару уе туды. Үз куркак, ул эшләй һәм Аллага шөкер 2018 елда без башкорт телендә һөйләшкән курсактарны сыгардык. Без үз көсебез белән уны эшләй башладык инде башкойда. Курсактарга киемдәрде әлеге вакытта мин үзем тегәм, элек безгә Фәнзилә тегә торгайны, Мәләүздән. Һөйләшүен шулай ук минең тавыш белән һөйләшәләр, минең тавыш белән җырлайлар. Әпипә, шәл бәйләнем, башкорт халык йырдарын кушабыз инде, музыкаль булган дип, балаларга кызыклырак булган дип, диалогтарын үзем тидем. Мин курсактың истәлеге хакында уйлаһам, Фәнзил курсактың магазинга нисек барып етү юлын кайгырта. Тагыла башты үсә башланы дип әйтәм, дөрес була, чөнки улар белмәйм, курсакта охшаймы, нисектер кызыксыну кәмемәй, Аллага шөкер. Гомумән әйткәндә инде без кадимге башкорт гаиләләрендә кем баш икәнен бөтәләр белә бит инде. Атай һүзе инде. Ниндидер эш башлаганда кайһы бер эштәрдә бәлки кәңәшләшәмдер. Күбеһен кәңәшләшәмдер. Фәнзил үз балаларын яраткан, бар йөрәген, хисен халып тәрбияләгән атай. Безнең гаилә корында күп тапкыр ошо һорау барлыкка килде. Буны, мәсәлән, бул якка күсеп китергәме яки юкмы? Нисек балаларны тамырга өйрәтергә дигән һорау гел булып торды. Әмма ләкин без ошо фурсат чыккан һәйин Өфөгә Сибайда торганда Өфөгә лә йөрергә тырыштык. Хәзер инде бул Ишембайга күскәсендә күпкә якынрак. Без тамыр үткәргән бар саралардан ситтә калмакка тырышабыз инде. Тәмлеме? Тәмле килеп сыккан. Өсәүләп эшләгәч, бик тәмле килеп сыга инде. Тамырды һагына. Тамырды һагынмай булмай инде. Тамыр безнең күңелебездә, тамыр һәр сак безнең йөрәктә. Шуның өчен без тамырды яратып карайбыз һәм әлбәттә нык һагынабыз. Касын кайтарга уйлайһызмы? Ысынын гына әйткәндә, без тамырдан тулыһынча айрылганыбыз юк. Һәр вакытта хәбәрләшеп торабыз һәм дә инде буга без бик шатбыз. Һәм әлбәттә вакыт күрһәтер, әмма без кайтырбыз дип уйлыйбыз. Уңай сыкканда без ихлас күңелдән Тамыр каналын 30 еллык юбилей менән котлайбыз. Әйдә әле без дә кушылып котлайык әле. Лилия апай менән Фәнзил агайдың гаиләһендә мин үземдә артык бала итеп тойманым. Гаиләгез тату булһын, тамырды онытмагыз. Ә бит һеҙгә әйләнгән һайын ҡунаҡҡа йөрөйәсәкбеҙ. Рөстәм ағай, беҙҙе фотоға төшөр.